Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin memberikan apresiasi atas terselenggaranya Lomba Maharagu Sungai yang menjadi bagian dari rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Kegiatan ini dinilai mampu menumbuhkan kesadaran warga tentang pentingnya menjaga kebersihan wan kelestarian sungai di Kota Seribu Sungai. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin memberikan apresiasi atas terselenggaranya Lomba Maharagu Sungai nang menjadi bagian dari rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Kegiatan ini dinilai mampu menumbuhkan kesadaran warga tentang pentingnya menjaga kebersihan wan melestarikan sungai di Kota Seribu Sungai. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Hari Kartono, wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna istimewa Hari Jadi Banjarmasin ke-499 jelang tengah hari Rabu 24 September 2025 mamadahakan, sungai merupakan identitas wan ikon Banjarmasin nang harus dirawat dengan baik karena masih banyak sungai di kota ini nang membutuhkan revitalisasi, sehingga kegiatan Lomba Maharagu Sungai sekaligus menjadi sarana edukasi kepada warga agar lebih peduli terhadap lingkungan. Politisi Partai Gerindra ini pun menyatakan kesadaran warga untuk kada membuang ratik ke sungai sangatlah penting. Jika sungai terjaga, keindahannya kada akan kalah dengan sungai-sungai di luar negeri. Hari Kartono mamadahakan, menjaga sungai berarti menjaga ekosistem. Sungai nang barasih membuat habitat iwak-iwak halus dapat kembali berkembang biak. Selain partisipasi warga, Hari Kartono menyatakan perlunya dukungan aktif pemerintah kota untuk merealisasikan visi wan misi wali kota serta wakil wali kota Banjarmasin dalam upaya revitalisasi sungai. Pembersihan sungai-sungai nang halus terus dilakukan agar aliran banyu tetap lancar wan kada menimbulkan genangan. Ya, terkait lomba yang meragu sungai, kebetulan sebelumnya ulun juga pernah jadi ketua RT dan bahkan pernah mendapat juara kedua untuk lomba meragu sungai. Karena memang Banjarmasin adalah dengan terkenal kota seribu sungai, maka kami berharap masyarakat juga sadar akan sampah yang ada di sungai. Kita pinginnya kayak daerah-daerah luar negeri yang lain, bahwa sungai itu sangat bersih dan banyak untuk ekosistem yang ada di sungai bisa tumbuh dengan baik, terutama ikan-ikan kecil. Dulu waktu awal-awal di Jalan Pangeran sendiri, di Sungai Pangeran banyak udang yang tumbuh dengan baik. Saat ini kayaknya sudah mungkin kena pencemaran ataupun yang lain-lain, jadi sudah tidak ada lagi. Kami berharap sesuai dengan visi misi Pak Wali Kota akan mengadakan revitalisasi sungai. Semoga pemerintah ini memang berperan aktif untuk menghidupkan sungai-sungai kecil supaya lebih bersih lagi dan untuk jalur air jadi tidak terlalu mempengaruhi terhadap kegenangan banjir. Hari Kartono berharap Lomba Maharagu Sungai tahun ini menjadi momentum untuk memperkuat kolaborasi antar pemerintah, warga, wan DPRD dalam menjaga kelestarian lingkungan. Identitas Banjarmasin sebagai kota seribu sungai tetap terjaga, sekaligus memberikan manfaat gasan generasi mendatang.